Dillai pathu aklam along Dillai Sports Association lapen Jirpo Chingrung Club chelang rapet pen chiklo jonthom apharman football training camp biponlo. Labangso aseke kethanpon atum lake Binong Engleng, Clever Momin lapen Budeswar Kro, dihin kacherapdun atum lake Elias Teron, Nobin Rongpi, Emerson Rongphar lapen Rikel Shadap. Jakhong niphai sirkep arni pen seke kipipon kecheng along alohi aman pen KASA football chunbang Horen Engti, Dillai Sports Association meiphu Longki Timung, chunbang Harlongbi Engleng, KSA Dillai meiphu Waisong Terang, chunbang Brojen Hanse, SGB Hundor Bey lapen prekjam alohi atum chetongpetsi seke ingpuponlo. Football seke ke-endun lake malomso aphan kalidet nangji. Seke ke-en patangdun pame nangji. Football pathu kethek pen ekai aphan angkangpi ale do. Kepathu atum discipline pensi do nangji. Field ground arlo lapen angtan along seta e-ot adur abang akenangsot hitan pusi KASA football chunbang Horen Engti pen seke ke-endun osomar aphan than parepon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.